Салам-маршалла ду хьовсархошка. Вай къамел тахана а Нохчийчоьнан топонимийн хьокъехь хир ду. Амма таханлера къамел хьалха вай дийцинчех мелла а къаьсташ хир ду. И бохург хӀун ду? Вайна хууш ма-хиллара, вай мехкан куьйгалхочо Кадыров Рамзана 2023-гӀа шо нохчийн меттан шо аьлла дӀакхайкхийна ду. ТӀаккха оцу хьолехь а, хӀо вай республика чохь а, Ӏаламат чӀогӀа жигарабаьккхина дӀахьош болх бу нохчийн меттан сий-тӀалам ойуш, нохчийн меттан мехалалла гойтуш, нохчийн меттан хазалла, исбаьхьалла юьйцуш, цхьаьнакхетарш а хуьлу, мероприятеш а ю дӀахьош. Иштта оцу хьежамца, нохчийн меттан маьӀна мел ду, нохчийн мотт нийса бийцара а, нийса язбара а, нохчийн маттахь деш долу къамел а, мел леррина дан деза, мел нийса дан деза бохучу хьокъехь а, иштта и хьу йолуш хир ду вай таханлера топонимийн хьокъехь долу къамел. Нохчийн меттан институтехь а, историхула йолчу географи а, мохк бовзара а лаборатори чохь болх беш ву со, цу чохь а топоними хӀоттош болх беш ву со. Цхьана заман чохь а, Дала декъал войла, Сулейманов Ахьмад, Нохчийчоьнан топоними аьлла, хӀоттийна бина болу болх и шорбеш а, и тӀебузуш а, оцу тӀехь къахьоьгуш ю институт, и лаборатори. Тахана вай дӀадолош шехьа цхьацца дешнаш, масех дош дийца хьовсур ду вай. ТӀаккха оцу дешан маьӀна нийса ца дар бахьана долуш, оцу топоним чу йиллина йолу истори, агӀо, оцу чу диллина долу дахарера бакъдерг, тӀаккха цуьнан нийса бан безаш хилла болу, таллам, иза нийса ца бар бахьана долуш, дикка телхана хӀуманаш нисло. Цундела, и дешан маьӀна нийса даьстина хиларца, и теллина хиларца, оцу топонима цӀарца и доза а дузуш, иштта гайта хьовсур ду вай. Масала, нохчийн меттан дош ду къулла аьлла. И къулла бохуш долу дош шовда, тӀаккха поьда, руьйта, нуьшка бохуш тайп-тайпана дешнаш ду и хиш лаьттачу меттигашкахь йолчу оцу меттигийн цӀераш йохуш долу. ТӀаккха къулла боху дош мичара схьадаьлла, и муха схьадаьлла, цуьнан ойла еш Ӏийнера со цхьана заман чохь. ТӀаккха нохчийн маттах аса яздина цхьа поэма ю сан. Нохчийн маттах, нохчийн маттахь аьлла. Оцу поэми тӀехь далийна ду сан и дош, аса цхьа биъ могӀа дӀа а беш, цул тӀаьхьа дӀадуьйцур ду айса леринарг. Доьхка дац гӀовтала тӀаьмгаш ша лоьцуш, маьхьсешца хьоьжуш яц къулланехь буц. Маьрша ду даьстина гӀо ду юкъа оьхуш, чаьрпазийн йийсарехь лечкъийна куц. Къулланехь хьоьжуш яц маьхьсешца буц боху. ТӀаккха иза хӀун маьӀна долуш ду? Таханлерчу денахь нохчийн маттаций цхьана гӀиллакх а, Ӏадат а жимма телхина догӀу, гӀиллакхаш жимма зарзделла догӀу, иза вайна чӀогӀа халчу даьлла, вай дуьйцуш а, хьехош а лаьтташ ду иза. ТӀаккха иштта и хьу кхетта къамел ду ас оцу тӀехь динарг. ТӀаккха къулланехь маьхьсешца хьоьжуш яц буц бохург, къуллане, йоӀ хӀуттуш яц, оцу йоӀе дагардийца хин коьрте воьдуш жима стаг вац, маьхьсеш юьйхина, тӀаккха говра урх цӀена дӀа а тесна, шеда кхаж буйна а къуьйлуш, йоӀана тӀе вахана хьийзаш кӀант вац. Иза и Ӏадат дӀатесна боху, маьӀна дан лууш далийна дош дара иза. ТӀаккха и къулланехь йоӀ цхин коьртехь лаьтташ хиллий те бохуш долу и ойла, оцо валийна со хӀо таллам тӀе. И къулла бохуш долу дош хьалхо цкъа хьаха а дира вай цкъа кӀеззиг заман чохь. Иза ша тайпа шовда ду иза. Иза Ӏаьрбийн маттара дош хилла юьйту цхьаболчу, Ӏаьрбийн мотт хууш болчу говзанчаша. Ас цаьрга а хӀиттийна, топоними язъеш хӀоттош ярташкахула лелачу хенахь, цхьацца ярташкахь къулла, хьанех къулла, Ӏеле къулла, вахе къулла, я Ӏусме къулла бохуш, и шовданаш ду. ТӀаккха иштта и церах лаьцна къамел дечохь дийцаре а дуьллу оха даг-дагахь и. Иза жима хи ду и, Ӏаьрбийн маттахь кӀеззиг йолу хӀума бохург ду бах иза, кӀеззиг, шорто йоцуш долу гӀуллакх, цуьнан маьӀнехь лелаш ду иза. Цундела оцу дешан маьӀне хьаьжжина кӀеззиг бохуш дерг иза кӀеззиг хи долуш болу кӀаг. Жима хи ду иза. И тайпа хи вайна хаьа, иза кӀотаршкахь бехачарна хьалха а хаьа, ши цӀа, кхо цӀа а долчу цхьана куьпахь, диъ цӀа а, пхи цӀа а долчу цхьана миймарехь, цхьана нехан кетӀахь, я бешахь, я церан гӀопа кӀел юххехь, иштта хуьлуш, жима кӀаг бу и шовда. Эцу тӀе цхьа гериг юьлле, я уьн коржам юьлле, цхьа хӀума тӀе а юьлле, оцу чуьра хи а оьцуш, шайна юучун, молчун, оьшучун лелош долу къулла ду иза боху. КӀеззиг хи ду и, ала гӀерта вай. Цундела и къуллан тӀе нехан кертахь ду и, ала мегар долуш, церан кетӀахь ду иза. Оцу къуллане йоӀ хин коьрте а хӀуттур яц, хин коьрте хӀуттучу йоӀана тӀаьхьа кӀант ваха йиш яц эцце. Иза шовдан тӀехь лела дезаш гӀуллакх ду иза. Шовда динначу куьпахь, ах юьртахь, я юьрто динначу юьрто дезар оьцуш долу доккха хи ду иза, шовда ду иза. Цигахь мехкарий а лаьцна, цигахь мехкаршка дагардийца кӀентий а боьлху. ТӀаккха цигахь дуьттучо истанг а дуьтту, цигахь лийчочо ала дашна говр а лийчайо. Иштта хилла и гӀуллакх. ТӀаккха къулла нехан кертахь, нехан кетӀахь хиларна, и вай дуьйцуш долу гӀуллакхаш дихкина ду цунна. Цундела оцу дешан нийса маьӀна сайна хӀетахь ца девзина волу ас, сайна тӀера, сайн гӀалат тӀера дӀадийца лаьа суна. Поэми тӀехь ас яздина долу и къулла бохуш долу дош, шовда бохучу дашца хийца дийзи сан. Маьхьсешца хьоьжуш яц къулланехь буц бохург, маьхьсешца хьоьжуш яц шовданехь буц аьлла тодина ас. ХӀунда и къулла боху дош довзийтар дуьхьа, и кӀезиг лелаш долу дела, и дош юкъадаккхархьама диллинера ас иза. И айса яздечу хенахь суна цуьнан дуьззина маьӀна девзаш дацара. Иштта ду нохчийн меттан дешан маьӀна нийса довзар, цуьнан нийса мах хадор, цуьнан тӀаьхье а, цуьнах хуьлуш болу гӀайгӀа-бала. ТӀаккха, масала, и тайпа дешнаш кхин а ду нохчийн матта. Нохчийн мотт вай ларбан безаш бу, денна Ӏамо безаш бу, язбан хаа деза иза бийца хаарал совнаха. Нийса язбеш ца хилча а доху и гӀалаташ дукха. Масала, топоними хӀоттош Бена кӀошта ваханера со, Нажи-Юьртан кӀоштара Бена кӀотарш юккъехь ю, Коьран Бене бохуш цхьа кӀотар. Цигахь Ӏаламат чӀогӀа и гӀуллакх девзаш, оцу гӀуллакхца бала а болуш, цуьнан дог лозуш, дукха хаарш долуш шиъ накъост нисвелира суна, Хизриев Султан а, Алмаев Камил а бохуш. Цаьршинна гӀо-накъосталлица оцу кӀотара топоними хӀоттош дара тхо. Цигахь цара шайн куьйга яздина дош дара. И нийса дезаш со охьахиъна шина кепара дезаш лора суна иза. Вахо ор я вахо ор аьлла. И нийса дешаре хьаьжжина оцу топоними цӀе йоккхуш болу и кхетам, и баста безаш хилира сан, со Ӏилманца болх беш ма вай со. ТӀаккха вахо ор дац хьуна, и вахо ор ду хьуна аьлла, Камила дийци суна и тӀаккха. И вахо ор хӀунда ду? Вайна хууш ма-хиллара, оцу Бена махкахь а мехкадаьтта долуш, хьалха-хьалха дуьйна нефть промыслаш йолуш меттиг ю-кх иза. Миччахь, олуш ма-хиллара, Ӏаса Ӏоьттичий, мехкадаьтта хьала а долуш, цхьацца меттигаш хилла эцна цхьа заман чохь. Шайн юьртахь а иштта ор ду боху цара. Оцу чохь даима и мехкадаьтта хуьлу боху хӀуттий. Хьалха-хьалха заманахь а цӀе латош, пеша тоха, чиркх чу дотта, лампа олу-кх вай. Иштта леладора боху и цига а боьлхий, ведарчохь оьций, цхьана пхьегӀийчохь эца а оьцуш, шайна да дохьуш. ТӀаккха оцу Бенахь ерг и нефтегазовый конденсат олуш йолу и чӀогӀа мехкадаьтта долчух тера ду иза. Оцу ор чу воьссича, оцу хьожано, оцу Ӏаьнаро, цуьнан оцу Ӏаткъамо корта а хьовзабой, тентак воккху боху. Вехха стаг санна, болар а телхий хуьлу боху цо. Иштта аьлла ду боху и вахо ор аьлла, тиллина йолу цӀе иштта яьлла боху цо. Нагахь санна и нохчийн мотт нийса безаш хууш вай ца хилча, и дош нийса яздан вайна хууш ца хилча, вахо ор вай цуьнах алахь, тӀаккха и кхетам буху, оцу топоним цӀар чу диллина долу и гӀуллакх ца кхеташ дуьсу. ТӀаккха вахо ор, пьянящая яма бохург ду и оьрсийн маттахь. Иштта ду оцу нохчийн меттан хьал. Ткъа топоними юьйцуш и толлуш хилчи, и кхетам, и топоним цӀе йостуш, шен-шен цхьа тӀеваха веза цунна, оьрсийн маттахь аьлча, шен специфический подход хила езаш ду оцу массо а хӀуманна тӀе. Цхьаъ дахарера гӀуллакх хуьлу, важа историяра гӀуллакх хуьлу, уьш тайп-тайпана дийца мегар дац. Масала, Нажи-Юьртан кӀоштахь Шоьна махкахь, Шоной махкаш тӀехь Коьжалг дукъ бохуш цхьа топоним ю. И Коьжалг дукъ а киншканаш йоьшучарна, историца гӀуллакх долчарна, дехьа-сехьарчу нахана девзаш ду иза. ХӀунда аьлча Кавказский тӀеман хенахь уггаре а ду боху даккхий тасадаларш, сраженеш хилла оцу дукъ тӀехь бохуш историкаша дуьйцу, къаьстина Айдамиров Абузара шен романаш тӀехь дуьйцуш ду и коьжалг дукъ. ТӀаккха и коьжалг дукъ муха кхолладелла бохуш, со жима волуш дуьйна а цхьацца дийцарш хуьлура. Эс тӀаьхьа оьрсийн эскаршца тӀом болчу хенахь берд болуш меттиг ю иза цхьана агӀор, вукху агӀор иштта дӀа кхаш долуш, хьаннаш йолуш йиллина агӀо ю. Оцу бердах кожалш а туьйсий, хьала-охьа а буьссуш, нохчий дӀа а боьлхуш, схьа а богӀуш, иштта тӀемаш беш хиллера, цундела аьлла цунах коьжалг дукъ бохуш долу, иштта туьйра а дара хӀета хезаш. Ткъа иза иштта дуй техьа бохуш, цуьнан ойла ваьлча, и топоними гулъеш, и хӀоттош со волуш, шоьнара бахархой Курбанов Мусхьаб, Испайханов Махьми, цуьнан кӀант Лом-Ӏела, уьш кхоъ-виъ стаг цхьаьна а кхетта, цара хӀоттийна ю и шоной топоними. Цара хӀун боху? Къаьстина Курбанов Мусхьаб хӀун боху, шена муха хета боху иза? ТӀаккха и коьжалг дукъ а кожалш а туьйсуш, тӀом болчу хенахь кхолладелла и ца хиларна тоьшалла деш кхин цхьа документ ду. ТӀаккха «Турций хутор зажигает звёзды» бохуш сайн цхьа киншка яздечу хенахь, тӀаккха суна архивехь цхьа чӀогӀа мехала документ карадеанера. Иза Тбилиси архиво вовшахтоьхна долу, гулдина долу церан акташ дара, уьш вай Соьлжа-ГӀалахь йолчу архивехь Ӏуьллуш карийнера суна. Оцу тӀехь ду, 1842-чу шарахь Гезлой-ГӀопера хьала а ваьлла, шеца 10 000 бӀо болуш эскар а долуш Павел Граббе бохуш волу инарла Даьрахь волу Шемал вохо воьдуш хиллера. ТӀаккха иза оцу коьжалг дукъ кхаьччи, тӀемаш а бина, ницкъ бина, эша а вина, ата а аьтта, юхавирзина иза. Юхавирзина, ах улх шен эскар а дуьгуш, юха Гезлой-ГӀопе дӀакхаьчча, цо цул тӀаьхьа шен коьртехь болчу тӀеман куьйгалхошна яздина рапорт ду оцу акташ тӀехь. Иза доккхачу кехат барамехь яздина, 10-12 кехат долуш доккха документ ду, ша хӀунда ийшира, ша юха хӀунда вирзира дуьйцуш ву иза. Оцу документ тӀехь хьахийна ду Кажалик бохуш долу дош далийна и коьжалг дукъ. Оцу инарла Граббес хьахийна ду и. ТӀаккха цо боху иштта, Иштхой-Юьртара гӀеза Ӏин долчухула тӀехваьлла, бешал ирзехула а ваьлла, аул Туртий эцча дехьа а ваьлла, шоьнехь дӀавоьдуш вара ша, шоьна кхачале 2-3 километр сехьахь Кажалик бохучу оцу гу тӀехь тӀом хилира шайн, эццехь ша хӀаллакьхилла юхавирзира. ТӀаккха хӀетахь цо далийна долу и дош, хӀетахь дуьйна лелла долу и дош, тӀаккха тӀом болчарна кожалш а туьйсуш, хьала-охьа а буьссуш хиллачу гӀуллакхан бух тӀехь кхолладелла ца хиларна цхьаъ тоьшалла ду иза. ШолгӀа, Курбанов Мусхьаба шена хеташ дерг иштта боху. Гуьржийн махкахь бехаш болу сванаш бохуш болу нохчийн тайпа, уьш шоной бу боху цо. Уьш кхуза охьабаьхкинчу хенахь хьан юрт а йиллина, уьш баха хевшичи, тӀаккха шайн мехкашка арабевлла, дехьа-сехьа бевлла лелаш, и берд болуш йолчу оцу коьжалгехьа, оцу метте дӀабахана уьш, боккха берд бу иза. Хьала дехьа-сехьа а валалур воцуш. Ткъа цхьана юккъехь берд зимма цхьа таьӀна меттиг ю, эццехь гӀашлойн некъ хила, дехьавала цхьа меттиг ю, гечо ду эццехь. Иза цхьаммо баьккхина а бац, Ӏаламо ша кхоьллина иштта дехьаволийла ю цигахь. ХӀинца бакъ ду, яккхий техникашций и лам берд охкуш баьккхина боккха некъ бу, Ӏаьржа некъ силам диллина тобина боккха некъ бу, некъа белхалоша Кавказ Цинтарой олуш болу некъ бу иза. Ростов-Баку некъа тӀера хьала ЦӀоьнтара боьдуш болу некъ, эццехула дехьаболуш бу. ТӀаккха хӀара дахделлехь ма-дарра довзийта гӀерташ дуьйцу вай. И коьжалг дукъ а оцу сванаш, оцу шоноша хӀетахь кхоьллина дош ду иза, оцу сванийн маттахь коьдж, коьдж бохуш долу дош, скала оьрсийн маттахь, берд бохург ду боху. Ткъа оцу бердах хьала а ваьлла, оцу дукъ тӀе, оцу гу тӀе, и коьжалг дукъ бохуш йолчу оцу кхаш тӀе хьалаволуш йолу и меттиг а, и цуьнан лаг аьлла. Вай маттахь иштта цхьа метафорически олу иза, логах чоьхьа яьлла хӀума, иза царах дехьа йолуш йолу хӀума. ТӀаккха дехьавалар гечо бохург маьӀнехь далийна иза, коьдж лаг, лома я берда лаг дехьаволийла боху маьӀнехь хуьлуьйтуш ду Курбановс иза. ТӀаккха цуьнан ойла а йина бухенга гӀоьрчи, иза бакъ вуй техьа олий, тӀетовжа ойла а хуьлу, дог догӀу, хӀунда аьлчи цо кхин-кхин а деха дуьйцу иза, масалш а далош. ТӀаккха ца теша йиш йоцуш, чӀогӀа нийса кхетам бу иза. Цундела и коьжалг дукъ бохуш долу и дош, иза йозанашкахь мичахь яздина ду, истори документаш тӀехь мичахь яздина ду иза, муха лелаш ду иза бохуш долу хӀуманна кӀорге вахчи, иза иштта дийца дезаш хуьлу. ТӀаккха и нохчийн мотт ца бовзарца, нохчийн мотт нийса ца бийцарца, и нийса ца язбарца, тӀаккха и тесна дитча, шена хетачу кепара и дийцча, тӀаккха оцу чу йиллина Ӏаламат йоккха истори ю вай. Масала, оцу Павел Граббеца хилла тӀом а, цул тӀаьхьа граф Воронцовца хилла тӀом а, цул тӀаьхьа 1877 долчу шарахь, Ӏаьлбиг-Хьаьжа коьртехь а волуш, цо имамалла а деш, гӀеттинчу нохчийн бӀано цхьаъ-шиъ паччахь эскаршца боккха тӀом бина оцу дукъа тӀехь. Иштта бӀаьрла меттиг ю иза, йицъя а, дӀатаса а, вай истори юкъара юьстах кхосса а йиш йоцуш, оццула мехала меттиг ю иза, и кхетам бу иза. Иштта даккхий хӀуманаш ду топоними юкъахь дийца а каро йиш йолуш. Иза хаддаза талла а еза, Ӏилманца талла еза топоними, шена хетарш дуьйцуш дӀаяздан мегар дац. Цундела жимчохь сайна хезна, тӀаккха сайна ду моьттуш хилла долу хӀуманаш, хӀинца Ӏилман некъа тӀе ваьлла, цхьацца наха дуьйцучуьнца, Ӏилманчаш, Ӏеламнаха дечу къамелашка ладийгӀчи, уьш нисдан дезаш хилар сайна хӀинца девзина суна. Цундела оцу поэми тӀехь айса дина гӀалат, сайна и гӀуллакх девзаш ца хиларна, хӀинца цуьнах кхетам баьллачул тӀаьхьа и нисдан сой декхар хилар, и нохчийн мотт бовзаре терра, цуьнан Ӏилма довзаре терра, оцу тӀе веана со. ТӀаккха кхин а и топоними гулъеш ламан ярташкахула лелла со. Масала, Веданан кӀоштехь тахана нах бехаш а боцуш, дукха хенахь дуьйна яа а яйна, цхьацца ярташкахь хийрацана чирш, оганаш бен диса а дисаза хӀусамий, яйна дӀаевлла ярташ ю. Царна юкъахь ю Ригах бохуш юрт. Оцу Ригах дӀа тхо ца дахара, цигахь вехаш стаг вац, цигахь вайна къамелаш дан, хӀуманаш дийца стаг вац аьлла, цуьнан оцу Ригах бахархой арена тӀера ярташкахь леха дийзира тхан. Иштта уьш лохуш, ЧурттогӀехь, хӀинца вай Петропавловске олуш йолчу гӀалин юххера оцу юьртахь вехаш шиъ-кхоъ стаг карийра суна. И тайпа къамелаш девзаш, уьш дийца хууш, истори евзаш стаг ву Масиев Шахид аьлла, цунна тӀехьажийра со. ТӀаккха оцу Шахиде хоьттуш, Къоьзанера, оцу Ригахара, кхечу-кхечара, оцу яйнчу ярташкара нах лоьхуш, бахархой лоьхуш, тхо Дамаев Нур-Ӏела бохуш волчу стагана тӀе а кхечира. Оцу Масиев Шахида, Дамаев Нур-Ӏелас цхьаьна хӀоттийра оцу Ригах топоними. ТӀаккха и топоними хӀоттийча оцу юккъехь Торси-Овл аьлла цхьа топоним ю. Торси-Овл, овла эвла ю, село, а торса стеган цӀе ю, боьрша стеган цӀе ю. Торси-Овл. А оцу торси болх муха буьйцу цаьршимма? Иза аьчка пхьар хилла боху. Цуьнчуьнга кхочуш нуьцкъала иштта онда а, тешаме а болат доцуш, иштта чӀогӀа болат кечдеш, оцу болатах шаьлтанаш еш, тарраш деш стаг хиллера боху иза. ТӀаккха цуьнан кӀант Ӏемина и болх бан, оцу кӀентан цӀе Маймун ю. Маймун. Торси Маймун ву иза. ТӀаккха и шиъ оцу махкахь гӀараваьлла, Торса, цуьнан кӀант Маймун, шаьлтанаш еш, тарраш деш гӀараваьлла шиъ пхьар ву и шиъ, боху цара. Ткъа хӀинца и эццахь а дитина, кхин цхьа кхетам баста хьовсур ду вай. Вай нохчийн фольклорехь, дахарехь, вай йозанашкахь нислуш ду терс-маймал тур бохуш. Терс-маймал тур бохуш йолу понятие ю. Оцу терс-маймал тур боху понятие, оьрсийн маттахь олу ас иза, терс-маймал, нохчийн цхьа маттана, гӀиллакхана, гӀуллакхана, цхьа дийцарна догӀуш ца хета, цхьа сих, цхьа лер сих хьакхалуш дош ду иза. Маймал, маймалца дуста тур, хӀунда дустур ду маймалца? Оьрсаша ревущие обезьяны аьлла, оьрсийн матте а даьккхина, иштта лелош ду иза. ТӀаккха и дош дуьйцу цаьршимма. Иза терс-маймал тур дац, и цхьа ревущие обезьяны дац. Иза хӀетахь гӀараваьлла, махкахь гӀараваьлла волчу оцу торси, оцу торси кӀант Маймуна кечдина, цаьршинна болатах дина долу тур ду, торс-маймун тур ду иза, боху цара. Ткъа терс-маймал тур бохург иллешкахь, фольклорехь чӀогӀа дийцина ду иза, хӀинца уьш цхьаьна муха дузур ду те, церах бухӀенга дилла бакъдерг муьлхарг ду те, иза лаккхара говзалла йолуш, кхетам болуш болчу вай топографша, историкша, этнографаша, иштта оцу Ӏилманчаша и теллича дика а хир дара, соьгахьчул цаьргахь дукха хаарш а хир ду, тӀаккха оцунна тӀебоьдуш болу некъ царна дикахо а карор бара. Иштта и тайпа хӀуманаш нохчийн мотт нийса бийцаро, нохчийн мотт нийса язбаро, тӀаккха нохчийн маттахь деш долу къамел нийса дан хааро, уьш билгал дохуш, гуча а дохуш, иштта хьадогӀуш ду хӀара. Цундела мел мехала ду тахана нохчийн меттан дола дар, мел мехала ду нохчийн мотт вешан тӀаьхьашка дӀабалар, и нийса дӀабалар, цӀена дӀабалар. ТӀаккха эдина агӀон тӀера дешнаш доцуш, исконно чеченский олу-кх вай, кхуллуш шен кхоьллина долу нохчийн меттан дешнаш, уьш лардина вешан тӀаьхьене дӀадалар, и вешан истори, вай культура, вай дахар, вай дозалла, вай сийлалла хаза дуьззина гулдина вешан тӀаьхьене дӀадалар лорур ду. И хууш, Кадыров Рамзана кхайкхийна долу хӀара 2023-гӀа шо нохчийн меттан шо аьлла, Дала хӀара беркате а дойла, массеран а оцу нохчийн меттан дола дарехь а, и ларбарехь а, и Ӏалашбарехь а массеран а ка а долийла, аьтту а хуьлийла, ладогӀарна баркалла, Дела реза хуьлда.